Minum terus aku. Hai guys, kembali lagi dengan aku Kuliah Saum. Di video kali ini aku bakalan bikin slime challenge. Stop, slime-nya ini mata tertutup ya, kalian udah tahu, udah pasti ada ini. Alat-alatnya sebelah sini. Oke, ini semua ya, terus ini juga daripada kelam. So, daripada kelamaan, let's get started. Jadi pertama-tama kita akan pakai ini dulu. Karena aku nggak punya pin, pakai masker aja ya. Nah, ini udah nggak kelihatan sama sekali. Ada laman, let's get started. Teman-teman, masukin lem ya, nih. Gitu ya, udah segini aja. Kalau udah, kita masukin lem clear glue. Udah, kita taruh sini. Seperti itu, udah. Masukin air. Ini air. Itu aja, aduk. Tambah lem lagi deh. Warna
nih kayaknya warnanya. Ini kom. Di sini aku nggak pakai sabun ya. Ini udah jadi. Ini udah nih. Kayak ya. Yeay, udah hampir jadi. Tuh, setengah jadi. Tambahin lagi nggak apa-apa ya. Tambahin hanya boleh 2 bahan. Ini bonus. Oke. Nanti ya hasilnya agak jelek ya teksturnya, ada gerinjil-gerinjil keras. Aku bakalan tambah 3 bahan ya kan guys. Nah, ini aku bakalan tambahin air. Kekerasan ini guys, ternyata agak tuh keras. Suaranya lumayan ya. Berarti challenge kali ini berhasil. Bakalan jadi panjang. Ini kayak agar-agar gitu ya.
itu glossy. Mana pink? Kena aku dong, lagi buang. Masih ada sisanya. Oke, sekian dulu video aku. Jangan lupa di like, share, and subscribe, and bye. See you next video.